Hola, ¿qué tal? Saludos a todos. Los saluda Mauricio González de su canal Navajas Suizas México. Hoy quiero presentarles, regresando un poquito a las Champions, una Champions muy especial que, que espero les guste. Vamos a ir viendo. Es una Champions muy bonita, con cachas de cuerno. Vamos a dejar esto por acá, la cajita, y vamos a ver la navaja. Una Champion. Obviamente Champion C. En base a la caja y la presencia de la lupa, sabemos que es una Champion C. Vamos a ir viendo la navaja. Esta navaja tiene en el talón Victorinox, Swisserand Stanley Rosfrey, y por el otro lado Officer Swiss. En los videos cortos ya hemos visto de qué época se encuentran estas navajas. Esta tiene una característica que dice Hofritz en el cuerpo de la hoja. Ahorita vamos a hablar un poquito de eso. Tiene su hoja pequeña, drop point. Por el otro lado tenemos los destapadores, tanto el abrelatas como el destapador, con sus respectivos desarmadores en la punta. Vamos a ir viendo ahora las herramientas que la caracterizan. Aquí tenemos una lupa en gris con bisel de ambos lados, que como recordaremos nos dice que esta lupa es después del 85, 84, 85. Tenemos una navaja que es después del 84, 85. Por el lado opuesto tenemos el Phillips en línea, un desarmador muy bonito. Después tenemos la tijera, obviamente tijera con tornillo, básicamente la última tijera, la versión de la última tijera con tornillo. Esta tijera más o menos duró hasta el año 91, con la apertura y la muesca del maquinado, lejano de la parte donde se encuentra el vértice de la tijera, que salió en las navajas cuando ya tenían el resorte de dos patas. Tenemos el descamador con regla en pulgadas y centímetros. Pronto vamos a sacar esta herramienta para ver las diferencias de acuerdo a la época. Vamos a tener la sierra para madera, dientes rectos, con la sierra opaca, y el escalón que se muestra en relación, no existe, en relación al descamador, es parejo todavía. Tenemos la lima
La lima con su limpia uñas, lima para metal y cortametal. Básicamente son las herramientas que nos conforman esta Champion. En la parte posterior tenemos un punzón sin ojal anterior al 86. Desarmador de 3 milímetros. Y un sacacorchos de 4 vueltas con un estriado ya más leve, ya menos profundo. La argolla del lado del sacacorchos. Su pincita con la cabecita de aluminio y el palillo. Esta es una navaja nuevecita de paquete, nunca ha sido utilizada. Está hermosa, es de las que más me gusta, con sus cachas de cuerno de búfalo o de res, no lo sabemos porque no es claro, pero son hermosas estas cachas. Hablando un poquito de la hoja, vamos a tener el Hofritz a lo largo de la hoja. Un Hofritz que se ve pocas veces, horizontal. En el caso del talón de la hoja, que es lo que en realidad marca la presencia de Hofritz, es en el talón. En el talón, como todos sabemos, hay herramientas que son Elinox y otras Hofritz. Y el Hofritz, en el caso de que sea en la hoja, debe de estar en el talón. Luego les presentaré esas hojas. Pero aquí vemos esta hoja que no dice Hofritz en el talón, mas sin embargo lo dice en la manera horizontal, a lo largo. Recordemos que muchas navajas fabricadas tenían la hoja marcada con el nombre de la cuchillería, principalmente en Suiza, en los años 80 o antes, y que estaba marcada el nombre de la cuchillería, al igual que esta Hofritz, en un relieve que no es un grabado, más bien es una impresión. La hoja no está grabada, está marcada pero no grabada. Y eso nos hace pensar que esta navaja es una navaja que no era una Hofritz, sino más bien publicitaba a Hofritz. Las navajas Hofritz que vendía Hofritz marcadas con Hofritz estaban en el talón únicamente. Y esta al parecer solamente publicitaba Hofritz, como muchas cuchillerías que existían con la publicidad en el mismo lugar que tiene Hofritz, de manera horizontal y marcando una serie de cuchillerías existentes en aquella época. Entonces tenemos que es una Champion que viene a ser más o menos esta, muy específicamente, tomando en cuenta la lupa después del 84, la presencia de un punzón sin ojal. Básicamente nos harían pensar que es una navaja que podría ser catalogada del año 85, así de certeramente.
Es una navaja hermosa, parte de la colección que les he estado mostrando de las Champion. Pues es una más de que les muestro, espero les haya gustado. Y permítanme un segundo. Quería yo saludar a todos mis amigos que amablemente nos escriben en el canal, perdón. Rolando Coto de Costa Rica, Enriqueta Hermosillo, José Rodríguez, Maxi Blasco, nuestro amigo de Sudamérica, Mariano González, Yeti, EDC, Subtenauta Sax, otro argentino, Guillermo Figueroa, Guillermo Martínez, nuestro buen amigo Andrés de Estados Unidos, Rubén también de Estados Unidos, de Suizas y más Suizas, que están acompañándonos siempre en los comentarios y en el canal, el amigo Luis Acosta del Distrito Federal, Shadow Budman, que es brasileño, Waldo, que también es, me parece que chileno, no recuerdo, pero parece que sí, Carol, español, Aitor, español, Víctor Gutiérrez también, Gabriel Efren Aspegia y Horacio de México. Les agradezco sus comentarios y el apoyo que nos brindan para el canal. Estamos aquí para lo que quieran comentar y saludándonos. Se despide de ustedes Mauricio González. Chao, chao.